Tunteet. Korean kieli. 감정. 한국어. Onnellisuus. 행복. Suru. 슬픔. Toivoa. 희망. Ahdistus. 불안. Empatia. 공감. Rohkeus. 용기. Epäillä. 의심. Suututtaa. 노여움. Masennus. 우울증. Häpeä. 수치심. Rauha. 평온. Ujous. 수줍음. Tylsyys. 지루함. Pelko. 공포. Pettymys. 실망. Syyllisyys. 죄책감. Mustasukkaisuus. 질투. Viha. 증오. Intohimo. 열정. Uteliaisuus. 호기심. Muista tilata kanavamme. 우리 채널을 구독하는 것을 잊지 마세요.